Ӱңгір хомыс удаа Хызыларда паза Таштып аймаандағы тайға чонында тоғасчаң. Ол кӧг тирігнең хайлап, узун чоох тудып, нымахтарны ысчаңнар. Че пірезі ыр-нымах арғылчылға читірҷең. Амды «Алтын таң айас» кӧңгір хомыснаң Семён Прокопьевич Кадышевтің «Албынҷы» теен алыптығ нымахтың ӱзӱгін сірерге толдыр пирер. У кызыльцев и жителей Таштыпского района часто встречался трёхструнный кожаный безладовый инструмент кӧңір хомыс. На этом инструменте исполняли эпос с использованием ыр-нымах, вокальное исполнение. В исполнении «Алтын таң айас» прозвучит отрывок из героического эпоса «Албынҷы», записанный от Семёна Прокопьевича Кадышева. Удурлаңар. Чирі пасти пӱдірбе полды, чизі пасти тазарда полды. Ағын суғлар ахлап чадыр, ағас пазы хада ӧзіп, хастах пастығ частайға анда-мындылып чадададыр. Чир пезігі кирімсін, ӧзіп парған турып чададыр. Кирімсіннің алдында хан хара суғ харлап ах чададыр. Хастах пастығ частайға тастында харлап аххан хан хара суғ хастада. Халых албат чон чуртап, хайынызып, ибірілісчедір. Улуғ полған чурттың істінде арғал аймах чон чуртап, улуғ апазы урун ысчатханда, халын чурт анда полды. Хадарған кӧп малы, ахчазы чайыл парған. Ах одын оттап чӧрчедедір, кӧк одын чіп чӧрчедедір. Улуғ аалның ортызы чирінде хан-пигнің ах ӧрге ибі. Аның хосталып турып чададыр. Ах ӧрге ибнің алнында ат палғаҷаң алтын чечпеде аран чула ах ой ат айланып турып чададыр. Хадарған малның ээзі кізі, халых чонның ханы-пигі, аран чула ах ой аттығ, ах ой аттығ алып хан анда айланып парып чададыр. Арғал чатаң алған абахайы, айарығ полған иней кізі. Ах ой аттың хыринда ағаа хости палғап салған аран чула хара хулат айланып ибірілісчедедір. Харағының от сыхчатханда, харағының тӱдін сыхчатханда. Парчан тиміс ӱмінең ат синіне чит парған турчадыр. Аның ээзі Алып ханның палазы, хара хула аттығ Хулатай ир синіне чит парған. Ікінҷі палазы Алып ханның хыс синіне чит парған. Алтон сӱрмезі арғазына чайыл парған, иліг сӱрмезі иңніне чайыл чӧредір. Ады-солазы Алтын Кӧк. Иргі чыллар ирткенҷе олар ирікпин чуртап чададырлар. Нағайлар сыхханҷа чалыхпин чуртап Айланып сых чӧрібіскен. Хулатайдаң хада пірге сыйхан. Ирнің кӱлӱгі Хулатай алтын чечпені кӧріп пас киліп, алтын чечпеде палғап салған ах ой атты систіп турадыр. Алтын кӧк хыс туңмазы чоохтап тапсап турадыр. Аба кізі Хулатай, арғал чонны аралай чӧрзең, арғал чонға аяп турғайзың, ил аймахты ибір чӧрзең, инелчеткен ниме кӧп полар. Инегліг ниме урунза, инеглігнің ӱчӱн ине чӧргейзің, хабырғазынаң хайыс турғайзың. Ирнің кӱлӱгі Хулатай хара хулатха алтан турадыр. Алтын кӧк хыс туңмазына пірдее табыс тапсабаан, пірдее чоох чоохтабаан. Хара хулатты айландыра тартыбысхан, арғал чонны аралай, палбыда пастырт парып чададыр, палбыда чӧртіріп чададыр. Алтын кӧк хыс туңмазы алтын чечпенің кӧзінде халған. Чир кӧзігі киріп сынға айланып сығып парып чададыр. Чир кӧзігі киріп сынға айланып сығып килген. Аттың ахсын тохтада тартхан, арха сарин харап турадыр. Килекейде чирнің ӱстӱ тиксі пірі кӧріп чададыр. Тигірнің кӧзіне читіре харап кӧріп чададыр. Харахтың оды читкен чирлер харалып, силіп кӧрінчедір. Харахтың оды читкен чирлер ах тубан, кӧк тубан кӧрінчедір. Ирнің кӱлӱгі Хулатай чирнің ӱстӱнде турып, ала харахтың одынаң пір дее ниме кӧр таппады. Аран чула хара хулаттың чар полған ахсын чара чайхан толғап питкен тобырҷағынаң хамҷы сапхан Хулатай. Аран чула хара хулат киріліп, силіп, ӱкӱс салды. Улуғ чил чіли ылабысхан, улуғ хуюн чіли сулабысхан. Хара хумнығ чазыларда харалып, силіп, чідіп турадыр. Хызыл хумнығ чазыларда хызарып, силіп, чідіп чададыр. Аран чула хула, хара хулат. Чирнің ӱстӱ солап парыбысхан, тигір пары солап парыбысхан. Адазының пу чирінде хара хулаттың сағбазы ӱс кӱнге сыхханҷа истіл турадыр. Тигір пары солап парып чададыр. Хулаттайның ӱс кӱнге хайзы-хайзы ырах чирде кӧглеп чідіп парыбысхан. Аран чула хара хулаттың тигірді хайзы-хайзы кӧрінмес чирде тигіріп чідіп парыбысхан. Ирнің кӱлӱгі хулаттай чир-суғны андып ӧлген, анда сайғап парыбысхан. Ол парыбысхан соонда адазы полған Алып хан киң чуртап чырғапчадыр. Ах ой атха алтанып амды, хадарған малның санын алып, халых албат чонына ӱлгӱ-чарғы сал чӧредір. Хадарғанда малына хайындылығ поладыр, халых албат чонына уғаа чахсы поладыр Алып хан. Ады чох кізее Алып хан аттың чахсызын мӱндірче, кибі чох кізее Алып хан киптің чахсызын кизірче. Арғал чиріне парған, парынаң сыххан хулаттай палазы 6 чылға читіп турадыр, айланнанғаны чох поладыр. Илнің чиріне парған, ирнің кӱлӱгі хулаттай 7 чылға читіпчедір, ибіріліп килгені чох поладыр. Адазы полған Алып хан сағып полбин чӧріпчедір. 12 чылға читіре сағып чуртап чададыр. 12 чылның пазынаң чирнің ӱстӱ чайхалчатханда, хайзы-хайзы ырах чирде аран чула хара хулат тигірті тигіріп истіл чідедір. Хайзы-хайзы кӧрінмес чирде ирнің кӱлӱгі хулаттай кӧй истіліп кил чедедір. Аран чула хара хулат пу чирге сабылып тигіріп килир. Ирнің кӱлӱгі хулаттай пу чирге сабылып кӧглеп килир. Чир кізігі кирім сынға читіре ойлап, киріліп, силіп, сығара ойлап чатханда, аран чула хара хулат кирім сынның ӱстӱн сығара ойлап тура тӱскен. Иирнің кӱлӱгі хулатай аран чула аттаң тӱзіре сегіріп, хара хулаттың алнында одыра тӱскен. Иир сомы кӧк тас пол чӧрібіскен. Тоғыс хула суны хара хулат ат сомы ах тас пол парыбысхан. Алтын кӧк хыс туңмазы чир идегін тӱре тудынды. Ах ӧрге ибдең амды Кирім сыны кӧре ойлап киліп, чир пізігі Кирім сынға чидіп, чалтан мин андар сығара ойлап, сығара ойлап кӧрібіссе, аран чула хара хулат ат сомы ах тас пол парыбыстыр. Иирнің кӱлӱгі хулатай абазы, иир сомы кӧк тас пол чӧрібістір. Алтын кӧк хыс кӱлӱгі ибіре пастырып кӧр турадыр. Аданнаң сыххан хулатай абазы чалбай турған чирнің ӱстӱн кӧп айландыра чӧріптір. Чарых тигір алтын ибіртір. Хара хулат чатап пиндір, ал позы хулатайҷа алыптап пиндір. Кӧп нименің тынын ӧстір, кӧп алыптың ханын чайтыр. Ӧкіс хулуны ат ӧскірбендір, ӧкіс олғанны ир ӧскірбендір. Халых чонға амыр пирбендір, ил чонға чадығ пирбендір. Абазына чон хынминдір, хулатайны чон харғаптыр. Чонның харғазы ағаа чидіптір, илнің тілі аны таныптыр. Аданнаң сыххан хулатай абазы, ады позынаң тас пол парыбыстыр. Аны кӧріп, аны піліп, алтын кӧк хыс хара ах чазын хан ит турадыр, харых сун пус ит турадыр. Кӧп чобалып ол турған, кӧп инеліп мыны кӧрген, кӧрген харағын чызыныбысхан, Кирім сынның чоохтап тур. Хара хулатты хулатай абам, чирнің ӱстӱн айландырып, кӧп нименің тынын ӱзіптір, кӧп алыптың ханын чайыптыр. Хулатайға чон хынминдір, харғап аны тілендір, чонның харғазы ағаа читіптір. Кирім сынның ӱстӱне сығара ойладып, ады позының тас пол парыбыстыр. Алып хан адазы аны истіп, улуттанып, ӱскӱріп одырадыр. Адаң мынаң, Хулатай оолғым, минің чооғымны испеен, минің чооғымны искен полза, мындағ даа ниме полбасчы. Анаң андар Алып хан кең чуртап чирлепчедір. Изебі чох Хулатайның іди тас полып парғанын ырахтағылар истіпчедір, чағынғылар кӧріпчедір. Амды іди чуртапчатханда, чирнің ӱстӱ чайхалчатханда, тигір пары мондылыпчатханда. Кӱннің кірізі чирінде аран чула аттарның тігірті тігіріп килчедір. Ырах чирде тігіріп, ойлан аран чулатар Алып ханның сығып ойлапчадыр. Чир пезігі Кирім сынға читіре ойлап, сегірізіп сығара ойлапчадыр. Чир пезігі Кирім сынға ӱзӱліп парбас, тозылып парбас, улуғ алыптар сығара ойлапчадырлар. Алып ханның пу чиріне ӱс хурчы ағарча килібіскен. Кирім сынның ӱстӱнде алып кізі хыйғы салып, амды чоохтап тапсапчадыр. Адаң мынаң, Алып хан, кискен идің чідік поларзың, кибен кибің кистік поларзың, айланып сых кӧр дее амды. Кӧленіп чӧлен халар синің, Хулатай оолғың чоғыл амды. Ирнің Ирнің кӱлӱгі алып хан, ағыр чаға кисчең, ай ӱлгӱзі пӧрігін кизіп, ах кӧрге ибдең амды айланып сых чӧрібіскен. Алтын чечпеде турып чатхан арығ чулах ой атты систіп, айландыра тартып алтаныбысхан. Улуғ аалны аралап парып, чир пӧзігі Кирің сынға идек пасти піріл килчедір. Кирің сынның ӱстӱнде улуғ алыптар Алып ханны сағып турчадырлар. Айдос Хандыра.